Es yog tus me ntxhais koj ntsug es koj nyiam nyiam ntawd, puas yog tus thaum koj niam tseem nrog peb nyob es koj niam thiab me ntxhais Nplooj Suab nkawd hais qhia rau kuv hais tias koj nyiam nyiam me tias me ntxhais Nplooj Suab tuaj koj tsis kam nrog me ntxhais Nplooj Suab mus ua si ntawd na me tub? Yog mas txiv, vim tias thaum kuv lub siab kuv tsuas muaj nws ib leeg xwb os. Ces nim no yog tias kuv tsis tau tus ntawd ces tej zaum kuv tsis yog koj niam li txiv. Me tub, ib zaug no koj niam los kuj tsis nrog wb nyob lawm thiab, koj yuav yuav leej twg los koj txiv yeej tsis txwv tsis txiaj li na. Tab sis koj yuav tsum ua zoo saib xyuas ua ntej thaum koj yuav yuav. Luag tej laus txawm pib txoj lus hais tias noj nceb yuav tsum taug cav, nquab ze xwb, nquab ya xwb tsis pom nquab ze no. Koj yuav tsum ua zoo saib xyuas kom zoo na me tub. Ua li mas txiv, txawm tias kuv xav tias nws yog ib tug ntxhais ntsuag xwb los nws twb mus nkaus li thiab nws siab zoo li, kuv xav tias yog kuv yuav nws los tej zaum nws yuav pab tau kuv lub neej nyob tom ntej txiv. Ua li os, koj txiv kuj tsis pom qab hais li cas thiab. Ib zaug no los koj niam tsis nrog wb nyob lawm thiab, koj niam twb tau tag sim neej lawm, tsis nrog wb nyob lawm ces tshuav koj txiv ib leeg lawm xwb, koj txiv tsis pom qab mus sab laj rau leej twg li. Ces koj los sab laj rau koj ua txiv no los yeej tau kawg thiab me tub. Yog tias thaum twg nws yuav xav coj me ntxhais ntsuag los no ces nws coj me ntxhais los, koj txiv zoo siab tau neb sib yuav mog, tab sis nws yuav tsum mloog lus thiab sib yuav tau lawm, nws yuav tsum sib sib hlub na. Ua li ntawd mas txiv, txiv yog li ntawd ces kuv ua koj tsaug na, koj tseem kam ces kuv mus yuav nkauj ntsuag thiab txiv. Tsis ua cas me tub, tsuas yog kuv tus me tub nws nyiam xwb ces txiv yeej zoo siab lawm. Ib zaug no tsis muaj nws niam nrog nws txiv nyob lawm thiab, nws txiv tsis pom qab sab laj rau leej twg ces me tub ua li cas los puas chaj me tub na mog. Tsuas yog nws tsis tsim txiaj mus mloog lus, nws ua zoo saib xyuas kom zoo yav tom qab xwb ces koj txiv yeej zoo siab lawm me tub. Ua li ntawd mas txiv, txawm tias niam tsis nrog wb nyob lawm los tseem tshuav kuv tub, kuv xav tias tsis ob leeg xwb ces kuv mus yuav nyab lawm, ces pab nyob los thiab pab tau lub neej thiab. Ua li os me tub, ces yog tias yuav no ces hnub twg coj me ntxhais nkauj ntsuag no nrog koj nyob no ces ho hais qhia txiv los kom txiv paub npaj na mog. Ua li ntawd mas txiv, ces sab sab thiab kuv mus so txiv. Ua li os, ces koj mus so tau me tub, muaj dab tsi tag kis mam tham dua.